Bonswar e byenveni pour swiv nouvel. Anfet, sa i nou premye bilten 8 er diswar ki nou pe transmet apartir SBC House, Union Vale. Lekip nouvel ki ti ankor Hermitage in fini bouz isi SBC House ozordi. Nou konmans bilten parey labitid avek nou gran tit. Dan bilten tanto, komite ki pe fer seleksyon bann manm board SBC ki pou enkli chairman e vice chairman sa korporasyon, i dir ki pe fer son travay dan lenparsyalite e latransparans. Se zournalis Anadwe Celestine ki'n ganny elekte konman reprezantan travayer SBC lo nouvo board sa lorganizasyon. LDS in dan son konvansyon yer, dir ki i pe travay pour ranport eleksyon ki pou fer an 2030. Touzour dan bilten, gouvernman Sesel e Lorganizasyon Enternasyonal Migrasyon in siny en lakor pour ranforsi korperasyon lo zesyon migrasyon travayer. Bann dimoun otreman kapab Praslin, La Digue i ekspekte annan plis aktivite pour fer ansanm, la ki komite pour bann dimoun otreman kapab lo Zil Pros in regroupe. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Komite ki Prezidan Patrick Herminie in apwente pour selekte omwen set kandida potansyel pour board SBC, i dir ki i pe fer son travay dan lenparsyalite e latransparans. Sa komite ti ganny apwente le 13 Zilyet e bann kandida i annan ziska le 17 Out pour fer zot laplikasyon. Sa komite trwa manm i baze lo dezyenm letaz batiman KB Emporium, Providence. I konpri Larry Chetty, Doris Moustache e Marie-Claire Marie konman chairman. Komite i dir ki napa limit lo laz bann aplikan e ki zot pou konsider en balans ant lakantite zonm ek fanm ki zot swazir. Anmenmtan ki nou fer sa rekomandasyon bann kandida, nou osi pou rekomande parmi zot lekel i kapab vin chairperson e vice chairperson lo board. Pour bann ki enterese, zot vwar bann kriter ki'n mete dan advert, e si zot le anplifye zot konesans lo kwa ki sa rol i all about, zot kapab konsilte the SBC Act 2026, e la zot a ganny plis detay lo la, lo kwa ki zot bezwen annan pour zot kapab ganny konsidere konman en manm lo board. Nou, lo nou kote, nou pou fer nou travay dan tou transparans. Nou konsider bann aplikan byen konmilfo, parey ou fer en proper interview process. Nou annan nou lendepandans, nou lotonomi konman ki pour nou travay, nou annan nou kriter ki nou pou swiv, e nou pou les nou ganny gide par sa ki Act i demande. Ler nou a fini nou sa process, nou ava soumet en rapor avek Prezidan, kot la li apre i a pas lo lot letap, kot i a fer son apwentman bann dimoun. Par egzanp, si ou pou war clause 8(4), i dir pour dir bann dimoun ki sipoze ganny konsidere, se bann dimoun ki annan, parey, si mon a quote li an Angle, parey in dir, special knowledge or practical experience in matters of administration, management, media, broadcasting, finance, labor relations, economics, law, education, journalism, culture or the arts. Apre, anmezir letan ou pe interview bann kandida, i annan lezot laspe ki ou bezwen konsidere, par egzanp, lo kote personalite, akoz par egzanp, zot bezwen travay konman en team, you know, being a board member. So you have to be a team player. So i annan bann keksoz kote personalite ki ou bezwen pe konsidere, lo kote kominikasyon, bann eleman parey ki en dimoun letan i pe travay lo en board, i bezwen annan. Dan lalwa i nonmen lekel bann ki pou ganny excluded, ki pa kapab ganny konsidere konman en manm, e mon a fer referans avek anba clause 8, premye i dir ou si ou en manm Lasanble Nasyonal, ou pa kapab ganny konsidere. Apre i dir ek ou si ou deza en office bearer oubyen ou en manm en komite egzekitiv okenn parti politik. Apre, si ou en owner oubyen shareholder or manager dan en media outlet. Apre, si pour sa dernyen 3 an, konmsi pour, dizon ou ti en staff SBC, me i pa ankor elapse 3 an depi ler ou'n arete konman en staff SBC. Then dan sa ka la, ou pa pou ganny konsidere. Me other than that, ou kapab, si ou santi ou pe meet sa bann kriter lezot ki nou'n nonmen avan. Komite i osi dir ki in deza annan serten kandida potansyel ki'n fer zot laplikasyon e i annan lezot ki'n kontakte komite pour rod lenformasyon. Zot ekspekte konplet sa prosesis seleksyon e interview bann kandida par lafen Septanm. An tou, board SBC pou annan 11 manm ki apard sa kat ki Prezidan pou swazir, pou osi annan trwa reprezantan sorti SBC menm, ki son sef egzekitif, depite sef egzekitif ek reprezantan staff, e reprezantan ki Lasanble Nasyonal pou nominen, enn par SIFCO, enn par CEPS, ek en lot par Lasosyasyon bann Pratikan Medya. E zisteman, ozordi, travayer SBC in vote pour elekte sa travayer ki pou reprezant zot lo nouvo board SBC. Se zournalis Anadwe Celestine ki pou lo board pour sa prosen 2 an. Vote ti fer an akor avek prosesis legal parey in enskri dan lalwa SBC. Anadwe Celestine, zournalis, Dominique Monthy, ki osi en zournalis, Trevor Isis, cameraman, Ivan Andre, ki en realizater progranm televizyon, ti sa kat kandida ki ti pe debout pour sa enn eleksyon. Vote ti konmanse depi 9h25 bomaten kot SBC House e ti ver 3h35 ki bann papye vot ti konmans konte. Dan 246 travayer SBC, zis 117 ki'n vote. Parmi sa 117 vot, de in gate, e se zournalis Anadwe Celestine ki'n ganny plis vot. Sef egzekitif e depite sef egzekitif SBC pa'n partisip dan sa eleksyon akoz sa pa'n permet anba lalwa, vi ki zot en ex officio lo board. Anadwe Celestine in dir ki pou anmenn konsern bann travayer devan avek bi promouvwar en lanvironnman travay ideal. Mon for lo kominikasyon e anmenn staff ansanm. E la, mon pou al kot tou seksyon, vwar zot bann konsern, ekout zot e anmenn pli devan lo nivo management e menm board. Ki pou diferan ek mon feedback. Mon pa pou zis al devan met zot konsern, me mon pou retourn ver zot, dir zot kwa ki'n ganny dir, kwa ki nou kapab fer diferan e ki pe arive vreman. Responsab resours imen ek ladministrasyon SBC, Doreen Anfi, i dir ki sa eleksyon i en lokazyon enportan pour travayer SBC, akoz zot pe ganny sa sans swazir sa dimoun ki pou debout pour zot e fer zot lavwa tande. Ler nou ti anvoy nou email pour tou staff, nou ti dir full time osi byen ki part time staff i ganny drwa vote. So, tou sa ki lo nou lalis SBC i ganny drwa vote. Bann kandida i bezwen an premye full time staff, anploye avek SBC. Zot bezwen annan plis ki 2 an dan lanplwa avek SBC. Apre, zot bezwen konn en pti pe lo kote SBC li menm, ki nou misyon, nou vizyon, ki bann plan, bann proze, bann sizesyon ki zot kapab anmenn devan pour reprezant, pour vin en lavwa pour bann staff, ki laspirasyon staff an zeneral, byensir, in alignment avek ki management i anvi fer pour SBC. Manmzel Celestine pou lo sa board pour sa prosen 2 an, kan pou annan nouvo eleksyon. Dirizan parti LDS, Wavel Ramkalawan, in met lanfaz lo lademokrasi pour pei. In fer sa pandan son diskour kot dezyenm konvansyon LDS pour sa lannen ki ti fer yer apremidi kot ICCS anba tenm LDS, Lespwar Pep Sesel. Dan son ladres, Msye Ramkalawan in osi adres plizyer pwen, par egzanp lo laliberte lekspresyon, lekonomi pei, parmi lezot. E in dir ki LDS pe angaz li pour eleksyon an 2030, oubyen menm si enn i ganny fer pli boner. Parti LDS ti fer son konvansyon dan lasal konferans enternasyonal anba tenm LDS, Lespwar Pep Seselwa. Prezan ti dirizan parti, Wavel Ramkalawan, sekreter zeneral parti, Philippe Monthy, manm egzekitif e MNA LDS. Bann pwen for ki Msye Ramkalawan ti adrese dan son diskour ti laliberte lekspresyon, lekonomi, drwa imen, parmi lezot. I ti osi dir ki prensip LDS i entak. Ozordi, nou pli determinen ki nou ti ete an 2025. E pour mwan, i napa okenn dout ki pou dir dan sa bann lannen, nou pa konnen konbyen lannen, si pou ariv 2030, me selman mon santi en keksoz dan sa pei. Laprosenn fwa i dir nou desann pour vin vote, LDS ki pou ranport laviktwar. LDS in perdi en eleksyon, me LDS pa'n perdi son prensip. E ozordi mon anvi dir avek zot tou, wi, nou prensip lo ki nou parti politik ti fonde, nou prensip i reste entak, e se pour sa rezon ki a sak moman mon vire, mon dir ek zot, lanmen LDS pou reste prop, e LDS pou kontinyen son travay, e parey nou'n dir, ki 2030, ki avan, LDS pou regouvern ankor sa pei, pour nou met li lo sa semen drwat, pour nou met li lo semen prosperite. Avan ki Prezidan parti ti adres lafoul, plizyer lezot manm Komite Egzekitif ti pran laparol, kot zot ti retras lakonplisman e defi ki parti pe fer fas avek. Konvansyon ti osi adopte en rezolisyon pour anvoy eleksyon nouvo Komite Egzekitif pour pli tar. Toudmenm, Sekreter Zeneral parti ti met lanfaz lo travay ki parti i annan pour fer. Eleksyon 2025 i deryer nou, e konman en parti, nou'n retir bokou leson. Me nou annan en eleksyon 2030 oubyen ki a vin pli boner ki devan nou. Annou konsantre nou zefor e nou focus lo sa travay ki devan nou. Annou dan nou bann distrik travay konman en lekip, kot tou aktivis ki kapab fer en pti bout pour fasilit sa travay, i vini, i fer son pti bout. MNA tousel, reprezantan tousel, pa pou kapab fer sa travay. Sesel i bezwen nou. Annefe, ozordi Sesel i bezwen nou plis ki zanmen. E nou pou reponn sa lapel. Akoz dan sa gran fanmir LDS, nou pa zanmen e nou pa zanmen les tonbe. Pa les tonbe. Vot pour nou ganny en sanzman, sov nou pei. Gouvernman Sesel e Lorganizasyon Enternasyonal Migrasyon, IOM, in siny en lakor pour ranforsi zot korperasyon lo zestyon migrasyon travayer pour detekte bann ka kot travayer i ganny trafike e lasistans teknik parmi lezot. Anba sa lakor, gouvernman Sesel ek IOM pou partaz lenformasyon ek dokimantasyon, fer resers e ansanm enplimant bann proze e lezot aktivite ki ava dan lentere le de pei. Se Minister Sekirite Entern ek Zafer Sivil ki responsab pour son lenplimantasyon. Se Minis James Camille ki ti siny sa lakor lo kote Sesel e Direkter IOM pour Les ek Sid Lafrik, Frantz Celestin, kot Maison Ko de Quincy. Sa lakor i konsolid langazman ki Sesel in annan depi lontan avek IOM, depi ki i ti vin en manm IOM an Desanm 2011. Korperasyon ant Sesel ek IOM i osi al pli lwen dan bann linisyativ rezyonal, enkli travay pour asir sekirite maritim, dan resers e sovtaz e krim organize atraver lafrontyer bann pei dan larezyon. Enklizyon i pa en opsyon, me i en responsabilite pour tou dimoun, i mesaz ki nouvo komite pour bann dimoun otreman kapab lo Zil Pros pe anvi fer sorti. Apre plizyer lannen ki i pa'n annan bann aktivite pour sa bann dimoun otreman kapab, sa komite in fer son premye aktivite resaman e i ekspekte annan ankor bokou plis sa bann aktivite pour bann dimoun otreman kapab. Sourir lo figir bann envite ti en gran lendikasyon ki sa ti en moman ki zot ti pe espere. Apre plizyer lannen ki i ti inaktif, Komite pour bann dimoun otreman kapab lo Zil Pros i relans zot seri aktivite. Pour sa lokazyon, i ti annan plizyer aktivite organize pour zot Grand Anse Praslin. Apard en pti warm-up, sak distrik ti plant en pye dibwa. I Vincent Cedras ki par deryer sa linisyativ avek sipor dan lakominote. Bi sa aktivite se pour montre ki enklizyon i pa en opsyon, me responsabilite tou dimoun. Pour tou zenn, zot lo semen toultan, zot pe dir ou aktivite. Zis mon'n deside form en pti group. E tou dimoun in met lanmen, nou'n call gouvernman lokal avek lafanmir, konman mon call zot, zot in vreman apresye avek sa lide. E nou'n kapab fer sa aktivite. Nou pou fer en progranm tou le mwan e nou pe rod bann lezot volonter pour join nou. E nou ti a kontan bann paran osi, pa les zot zanfan dan lakaz. Regard mannyer manrmay pe enjoy la. Les zot dimoun sorti, vin partisipe. E i annan en kantite loportinite pour manrmay dizable. Nou, nou krwar pour dir manrmay zis la pour ale, non. Manrmay ganny sans travel, lannen prosenn annan World Games, Special Olympic. Nou pe al fer konpetisyon. Zot annan sans toultan manrmay pour ale fer byen dan bann konpetisyon. E leta pa les tou manrmay toultan, se devan televizyon, war manrmay kot pe lev meday. Apre pa pe vin avek nanryen. Pa manze dezil. Dezil, me meday lor, dizable, menm parey, larzan i parey avek en dimoun, en atlet normal. Toultan nou fer byen. E bann paran, fer zot manrmay desann, partisipe, e parle, bouze, La Digue i bouze, pa kit manrmay dan lakaz. Lazournen ti kontinyen avek diferan aktivite sportif. Aaron Sofola, enn bann partisipan sorti La Digue, i kontan sante. Son stage name i Young A. I dir nou akoz in deside pour vini. Akoz mon kontan pour mon sorti premye, pour mon met en body, pour mon ariv pli devan. Akoz mon kontan bann deal. Akoz body fasil zwe. Depi ler mon vin isi La Digue, mon ti train body. Ti fer mwan happy, se tou. Me ant body ek sante, lekel ki ou pli kontan? Sante. I ti donn en performans pour bann ki ti la. I ti remarkab dan sa aktivite ki abilite bokou sa bann partisipan i pli gran ki zot dezabilite. Parey Faisal. Lo kote sport, nou konmans lo laboks, kot sipor pour sa sport isi Sesel in ganny en lot souf avek lakonpannyen Grand Case ki'n fer en donasyon lekipman lavaler 20 000 roupi avek Federasyon Laboks Sesel. Sa bann lekipman i ekspekte ranforsi progranm lantrennman sa federasyon, anmenmtan donn bann bokser Seselwa en lanvironnman pli an sekirite pour devlop zot skills. Prezantasyon ti fer ozordi bomaten kot Kenwin House. Pour nenport ki bokser, preparasyon dan gym i osi enportan ki sa ki arive dan ring, e annan lekipman apropriye i kapab fer en gran diferans dan kalite lantrennman ek devlopman en atlet. Sa i rezonnman par deryer dernyen kontribisyon Grand Case anver laboks Sesel, en donasyon lekipman pour en lavaler 20 000 roupi. Seremoni prezantasyon ti fer bomaten kot Kenwin House. Sa donasyon ki konpri bann boxing gloves, bandaz, liniform ek protectors pour ede siport progranm lantrennman sa federasyon e ed nou bann bokser lokal prepare pour konpetisyon. Nou Grand Case, nou kontinyelman envesti dan sport akoz pour nou sport i en keksoz ki devlop pa zis disiplin avek konfyans dan bann zwer, me osi ki donn zot en pe skills ki zot kapab anmenn ek zot pli tar dan lavi, whether zot kontinyelman swazir sport konman en karyer, ouswa si zot fer en lot keksoz dan lavi, sa bann keksoz i toultan kapab ed zot, the transferable skills. So nou toultan envesti dan sport e nou annan en relasyon ase long avek Boxing Federation, apepre 5 an. E pour nou, par egzanp, sa donasyon la spesifikman, nou ti vreman anvi kontribye bann keksoz ki pratik, ki zot kapab servi pour vreman ede devlop zot bann zwer e kontinyen reprezant Sesel partou. Pour Grand Case, sa linisyativ i al pli lwen ki senpleman donn bann lekipman sportif. Sa lakonpannyen in dir ki sa kontribisyon i form parti zot progranm responsabilite sosyal, avek latansyon partikilye lo bann linisyativ ki kontribye anver devlopman ek byennet kominote Seselwa. E avek sport ki zwe en rol enportan dan devlopman bann kalite tel ki disiplin, konfidans, rezilyans ek travay lekip, sa lakonpannyen i krwar ki siport bann zenn atlet i kapab annan en lenpak ki al pli lwen ki sport. Pour Federasyon Laboks, sa donasyon in vin a en moman kot annan ase lekipman apropriye i reste esansyel pour lantrennman efektiv. Tou lekipman i enportan, akoz as long ki ou annan lekipman, ou kapab devlop laboks. Si ou napa lekipman, ou pou toultan dan problenm. Be bann kanmenm, ler ou pe regarde kanmenm en pti git oubyen bokou, still i vreman kontribye pour ede. Akoz par egzanp la, nou dan prosedir preparasyon pour IUIG. So, sa bann lekipman osi pou form par dan preparasyon IUIG. I pa bokou lekipman, me still i pou zwe en rol dan preparasyon. Pour sa federasyon, sak envestisman dan lantrennman i en envestisman dan bann atlet ki pou reprezant pei dan bann konpetisyon. E avek sipor sekter prive, lespwar i ki plis zenn ava ankouraze pour zwenn sa sport e devlop zot potansyel. Sa kontribisyon i kapab vo 20 000 roupi ozordi, me pour Federasyon Laboks i kapab ede batir en fondasyon pli solid pour bann sanpyon demen. Dan chess, Sanmdi, bann zenn ki vreman pasyonnen ek sa sport ti rasanble kot biro O Komiser Lenn Sesel dan kad selebrasyon lazournen 79yenm lendepandans Lenn ki pou ganny selebre le 15 Out. Sa levennman ti ralye 55 partisipan, kot la se Cristiano Renaud e Jonathan Bijou ki ti bann gran venker sa tournwa. Bann zwer chess ti rasanble pour en konpetisyon spesyal ki'n ganny fer an kolaborasyon avek selebrasyon lazournen lendepandans Lenn ki pe ganny selebre le 15 Out. Sa konpetisyon ti anmenn ansanm 55 partisipan dan de kategori, enn anba 12 an ek anba 18 an. Tou ti deroul dan sis round, sa ki ganny plis pwen i sorti venker e tou ti deroul lo en sistenm lig. Anba 18 an, se Jonathan Bijou ki ti pe domin sa konpetisyon ler i reisi akimil 5 pwen avan zwe dernyen round. Lo dernyen tour, Jonathan Bijou ti asir en laviktwar enportan lo Surya Vaman e reisi fini sa tournwa san en defet ek osi 6 pwen. Rajet, ki lead trwazyenm round, ti ganny bate ek Bijou lo sizyenm tour, i fer sir i ganny son senkyenm pwen lo Hussein e fini vis venker sa tournwa. Lo kote bann fi, dan sa kategori ti annan zis en partisipan, sa se Manikshi, ki reisi fini ek trwa viktwar ek en draw. An zeneral, i fini sizyenm lo klasman. Ti ase oke, mon'n nobou aprann plis ozordi e ti annan bokou dimoun eksperyanse ki'n zwe ek mwan. Ekspekte pour sorti dan premye pozisyon? Mon ti ekspekte ki mon pou byen fer akoz mon annan lentere pour sa sport, me selman pour sorti premye, i en sirpriz pour mwan. I feel proud of myself. I just found out about this competition yesterday, so I couldn't really practice much. Kategori anba 12 an ti en zafer sou menm, kot zot ti pe prodwi en seri match eksitan avek bann zwer ki ti pe montre determinasyon e konsantrasyon for pandan konpetisyon. Se Cristiano plizoumwen ki ti pe domin sa kategori. I byen pour fer resorti ki an Zilyet i ti al reprezant Sesel dan World School Team Championship ki ti fer Sid Afrik. Dan enn bann match prensipal, Cristiano Renaud ti bat Shaya Aglare pour kapab ganny kouronnen konman sanpyon sa tournwa avek 6 pwen e san en defet. Shiriam, ki ti anmas kou fermal ek Renaud dan dezyenm round, i reisi ranport son sizyenm round e fini vis venker sa tournwa avek 5 pwen. Lo kote bann fi dan sa kategori, Shaya Aglae ki fini sanpyon, menm si Cristiano ti bat li dan dernyen round e fini avek 4 pwen. E lot zenn fi aze selman 5 an, ki en larelev pour sa sport Sesel, Shaya Pillay, i fini vis venker ler i nabou fer trwa viktwar e akimil 3 pwen. Vreman kontan ki mon kapab sorti premye e mon swete ki tou zwer ki'n compete pour premye plas i kontinyen improve. Sa konpetisyon ti fini avek anons bann ganyan sa tournwa e rekonpans pri pou fer le 15 Out Palais des Sports dan kad lazournen aktivite relye ek lendepandans Lenn. Avek led NSC, bann Kiben ki pe viv Sesel i selebre linite e kiltir dan en fun day pandan en lazournen vibran kot spor, kiltir ek lanmitye ti anmenn bann manm kominote Kiben ansanm avek bann partisipan Seselwa anba tenm Leker Kiben, Lespri Seselwa. En zoli, zoli zour, zoli soley, tou ti konmans apepre 9 er bomaten e kontinyen ziska apremidi. Leksitasyon, riye, konpetisyon amikal, bann partisipan ti pran par dan en varyete aktivite sportif e rekreasyonnel pour ankouraz fitnes fizik, enteraksyon sosyal e lesanz kiltirel. Parmi bann aktivite lo disab, beach soccer, lafoul melanze, Seselwa e Kiben ki ti aplodi pour zot lekip ki ti pe demontre travay an ekip. Sa ti enn bann moman for sa lazournen ki ti anmenn toulede partisipan ek spektater ansanm. En lot aktivite popiler ti lakours ki fer riye larm koule, degre gou, kat tayer lo laliny antour wit zot dan goni. En zwe stil en pe tradisyonnel, sa aktivite ti osi reflekte lenportans kiltir Seselwa kot son lenklizyon ti ede ranforsi sinifikasyon par deryer sa tenm Leker Kiben, Lespri Seselwa, par en melanz eleman Kiben ek Seselwa. Ti annan bann lezot aktivite fizik e rekreasyonnel lo latab domino. Si dan landrwa ti napa sa, pa ti pou gou. Sa ki gou ek domino i ki donn bann partisipan diferan laz ek abilite loportinite pour pran par e sosyalize, batir lanmitye e met sa laganm dan nenport ki lokazyon. Sa levennman ti plis ki senpleman en zournen zis zwe, i ti osi en selebrasyon linite ki reflekte bann lyen lontan ant Kiba e Sesel, partikilyerman dan bann domenn ledikasyon ek swen lasante. Kiba in zwe en rol enportan dan formasyon bann profesyonnel Seselwa. Culture, we will have Cuban food, we will have music, Cuban music, music Seychellois. We are very happy with that. Seychelles, we have a very good relation. Since 1976, I think that this occasion is an opportunity to contribute, to continue working together in different affairs. E anmezir ki bann aktivite ti kontinyen ziska apremidi, bann partisipan ti konmans sofe avek de pti lager ek zorye. E la lager ek zorye ti annan bokou, zorye ti ganny pour desire. Ankor tenm lazournen, Leker Kiben, Lespri Seselwa, ti demontre ki spor i plis ki en konpetisyon, i kapab ganny servi konman en pon ant bann kominote, selebre bann valer partaze, ranforsi lanmitye ant de nasyon. E lo kote NSC ki ti prezan pour asiste pandan lazournen, Dorothy Isidore, i dir nou ki zot byen satisfe e ki lot lannen zot ti pou kontan pour vwar plis Seselwa, e sanmenm ki zot pe ekspekte parski sa aktivite pou vin anyel. Next time, nou pou annan plis Seselwa, kot nou annan sa lesanz lamitye ant Kiben ek Sesel. So, pour lannen prosenn, mon krwar i en premye konpetisyon, pour lannen prosenn, mon krwar i pou pli gran, kot nou kapab envit enn de, like, lorganizasyon travay, kot i a fer li pli fun, i annan plis dimoun, kot mon krwar i pou en bon lazournen. Zis avan nou lekip ti bouze, bodi lakord ti enn ki bokou ti pe espere parey nou menm, sa ki roul ater ti pou roul ater, me pa mal, tou ti zis gou. Sa levennman ti rapel ki en lavi an bonn sante, lapresyasyon kiltirel e linite i kapab anmenn dimoun ansanm, en lanmitye e en leksperyans partaze pour tou sa ki ti la. E sa lazournen sportif kot i paret bann dimoun in byen amize, in anmenn nou alafen nou bilten nouvel pour tanto. Mersi pour ki'n swiv, pas en sware agreab pour swiv larestan progranm SBC. Bonswar.